Buddho Gaya Bono Biharot Nondopal Bhante hiyongot het gocchonne so, ekke dol hettani oye. Aro bile jumo pujiyo age. Hogeye gacchuno so ekkere dol. Ai hogeyegun do heno jinibak jidukkun hogeye docchon. Ei ekkere puro nadine pudine soi buroi hoi amolo hoite hei paribak ekkore dola docchonne. Jumo puji hoja ecche de tonot dibatte. Hettan ekkore bol peye dol, puro dol hole dol. Ei ekka hogeyon hajottun degang. Ei hogeyon sode pakkonne, ayon hei porebak bujo manje. Heno jinibak manuj oyonne, manuj manuj, heli sibor dana ede, puro obedor manuj. Ei muloun so. Mulo, mulo sak. Ei mulo, mulo, mulo sakkani. Aro iyani sabarang de, ei iyani bek sabarang. Amilegulo dojjona dekkong. Aro indi ole dhan sabarang. Bor bhante jekke ebo, Nondopal bhante ele magen, ei iya, sup banedonne, se dhan sabarang lagede indi, dhan sabarango age. Puro obab nei bekkani, iyani ole hormoj sak. Ei hormoj sak phul putton, goda bekkan puro bol peye age ebot. Ei hogeyegun tu ekkena saron uguno darane. Indi ole phulo bagan age. Iyani olode gariyani. Ei purolo, purolo sak, hi hi sak. Iyot ekko Buddho murti age aide aro. Ei dol guri baney don ekkere Buddho murtibo. Benne potte ude uda potte siyong rana bol ditte ai ami ode. Domor sumi gaj agon, amilegulo docchonne ekkere dol puro bol peye ucche gore para amilegulo. Balokkani bagan gocchon, biret de jagagan area. Jekke sibor dan poribo, sibor dan porile iyot, ei, iyot iya guribakke tolendi. Dhormo desona dibatte, siyot bujibatte banei dibakke ai de. Bigun gaj, hi hi gaj, obedor obedor. Te aro olode bidirendi bujibar jaga age ei so. Iyot buji te paribogi. Ille ami ecche duri bana jor, jor, jor honotte mane nigilili gome bere no pai jor dede. Domor sumi gacchore ekka degang. Ama idu do hissu lage no pare, abada ari madi dinei gom lagette mui domor sumi gach getto yo. Gari loi ecchon parapang manuj de, ba puro bojjegi. Obedor, obedor. Potte siyong ranibatte bile iya hoja ecche de hokkene. Iya oi hudun. Siyani jummo puji nahi buji. Sankari. Ba, Bhogoban, tumbar. Jane pet puregoi. Jummo puji iya idu lagele gom bo oi. Ei, iya. Iya. Sajeyonne. Iya, Kolkatat no? Budi sari agede no? Indi den side-ondi je building-an degong noi, siyot olode bej bage bare manuj, mane jiguni bojore bojore bili mane bhantere tenga don, mane iyot ai hiyongotte unnotitte bojore 1000 tenga guri don. Ar ek dagi olode sigunot room banebatte already tenga don, huttun huttun tenga don, te sigune olode bojore jekkene guribatte ebak ba Buddho Goya ebak, sekkene olode sigune tara roomot tara thei paron nidi ai de. Ei building-anot ami olode iyot utte gide ami guri room loye de ai de. Esanotte te jiyan mujungendi jer sindi olode bhat ranonne siyan aro bhanteuni uguredi than, siyot olode bhanteuni bej bage than. Te ami denedi jiyan degeyong mui tomare siyan olode mane bor bhanteyo thaye sidikke de ai, te aro barendi bujibar dol guri jaga ragedon. Asole jagagan biret dangor de, bor guri hinnon, mane hub hulo mela bol peye de ai, hada hatti noi. Ei sob goda sero hittedi mane bol peye hub dol. Ebo olode gome dale por noi, por already ai de, ami potte siyong rani dibatte utte de. He, iyot olode bhantegune siyong hanne di ai, bhante soromonune. Tara siyong hei pore pore jebakkoyo, sekkene olode aro amiyo bhat hei pari de ai, mane tara siyong hanar pore ami jekke iye obong ajur bijor oi ai, iyot bhat hei parigi. Te indi olode kitchen-an, mane bhat ranonne siyan ai de, iyot olode hani salan, bhat ranodon. Te ami olode siyottun ekka guri jire pore porai, mane ajur bijor oi ai, ami roomot jer, mane bhat hebar agedi olode ekkena je atteng mutu doi eja poregoi senotte iyot olode ugurendi ai de. Te first floor bot olode iyot iya nei, mane je Buddho bondona tondona guri pare sidikke iya age, hintu aro ekko floor age ugurendi, siyot olode ekkere main Buddho mondir bo, temple, mane main Buddho bo agede ai, siyot olode Buddho bondona gurile ba songho dan osto poriskar na je hono onusthan gurile iyot goronne ai iyot. Iyot olode bohut manuj ecchon puro mane dejot, dej hulottun aro huttun huttun ecchonde ai de. Jehetu ikkunu olode season ecche, Buddho Goya guribar, berebar, aro olode enebatte ek dagi ene ejon, senotte olode iyani goda bori jeyegoi roomot lummonge. Te ibe olode gate-to, gate-to so hikke dol guri sajeyonne noi, gate-to ekkere gome dale art guri donne, mane Changma traditional dress oi ai de, pinon pinne, morottunore olode dhudi ar iya pinne, photua hocche gurinei. Ei lega age Buddha Gaya Bono Bihar. Iyan olode mane mul temple-ottun ekkana durot oleyo, hintu niribili hub dol ekkan jaga oye ai iyot tar.